السلام عليكم. اذا في هذا الفيديو غادي نشوفوا واحد النموذج ديال الفرض الثاني بالنسبة اللي غادي يدوز في ال chimie غير في الدرس ديال suivi d'une transformation chimique. اما بالنسبة اللي عنده الدرس ديال les solutions électrolytiques، les concentrations، لو غادي يلقى واحد النموذج ديال الاسئلة في الفرض الثاني راه كاين في la chaîne. Alors نبداو la partie 1. Une quantité de 2 moles d'oxyde de fer magnétique réagit avec une quantité de 4 moles d'oxyde de carbone. Il en résulte le fer et le dioxyde de carbone. Alors 1, écrire puis équilibrer l'équation de la réaction. Alors باش نكتبوا هاد l'équation de la réaction خصنا نعرفوا les réactifs et les produits. Alors بالنسبة les réactifs كاين le fer magnétique réagit avec une quantité d'oxyde de carbone. Alors les réactifs sont le fer magnétique. Alors كنكتبوا Fe2، يعني la formule ديالو O4، réagit avec l'oxyde de carbone. Alors c'est CO. Alors بالنسبة les produits كاين le fer Fe plus le dioxyde de carbone. Alors إلا شفنا le nombre ديال les atomes في les réactifs، les produits، par exemple le fer هنا عندي 3، هنا عندي 1. Alors pour équilibrer l'équation، il faut multiplier par 3. Alors بالنسبة للكربون عندي هنايا un atome de carbone، هنا un atome de carbone. بالنسبة للاكسجين هنا عندي 4 atomes d'oxygène وهنا عندي 2 atomes d'oxygène. Alors الا جربت هنا وضربت في 2 غادي تكون عندي هنايا 2 atomes d'oxygène مع 4 هي 6. هنا الا ضربنا في 2 alors غادي تكون عندي 4، وبالتالي ما يمكنليش نضرب في 2. غادي نجرب عاوتاني 3، alors غادي تكون عندي 3 atomes d'oxygène plus 4 هي 7، وهنا الا ضربت في 3 غادي تكون عندي 6. Alors غادي نجربو 4. Alors الا ضربنا هنايا في 4 غادي تكون عندي 4 plus 4 c'est 8. الا ضربنا هنايا في 4 غادي تكون عندي 8. Alors غنضربو هنايا في 4 وهنايا في 4 وغادي تكون عندي واحد l'équation équilibrée. 2. Tracer le tableau d'avancement de cette réaction. Alors بالنسبة le tableau d'avancement راه شفناه في plusieurs exercices. Alors حاولوا ترجعوا la série، راه فيها plusieurs types d'exercices اللي غادي ينفعوكم. Alors كنكتبوا في هاد le tableau كنكتبوا la réaction وتكون équilibrée. داكشي علاش خاص يكونوا عندكم هاد les coefficients صحاح. الا ما كانوش عندكم صحاح يعني راه هاد الاسئلة كاملين اللي جايين من بعد راه غادي يكونوا غالطين. Alors بالنسبة l'état initial، la quantité de matière ديال هاد le fer magnétique، alors c'est 2 moles. بالنسبة l'oxyde de carbone، alors le monoxyde de carbone، c'est 4 moles. وبالنسبة les produits، بطبيعة الحال في l'état initial ما كيكونوش عندي des produits، مازال ما بدات la réaction. Alors au cours de la transformation هاد la quantité de matière غادي تنقص منها واحد la quantité اللي هي x، هي l'avancement. Alors هنايا غادي تنقص منها، c'est 4 moins 4 x. Alors هنا فين غادي نستعملو هاد le coefficient moins 4 x. Alors غادي تبان واحد la quantité de matière ديال le fer de 3x، واحد la quantité de matière du dioxyde de carbone de 4x. Alors في l'état final كيكون هاد l'avancement maximal، وبالتالي كنديرو 2 moins x max، كنعوضو x ب x max. 3. Déterminer l'avancement maximal et le réactif limitant. Alors قلنا باش نحددو l'avancement maximal كنحطو deux hypothèses، يعني الا كان هاد le réactif الاول هو le réactif limitant، راه la quantité de matière finale، يعني في l'état final، راه la quantité de matière ديالو راه غادي تكون zéro، لان ما غاديش يكون في l'état final، وبالتالي هذه هي la quantité de matière في l'état final كنديرو est égal zéro. كنحسبوا في هذه الحالة الاولى شحال هي x max، كنلقاو 2 moles. الا افترضنا بان CO هو le réactif limitant، alors la quantité de matière في l'état final est égale zéro. Alors هذه هي la quantité de matière في l'état final، وكنجبدو شحال هي x max في هذه الحاله. كنقارنوا هاد x max 1 مع x max 2، كنلقاو بان x max 2 inférieur à x max 1. Alors كناخدو la valeur اللي صغيره. Alors l'avancement maximal هو 1 مول، وبالنسبة le réactif limitant هو le monoxyde de carbone. 4. Déterminer les quantités de matière des réactifs et des produits à la fin de la réaction. Alors, à la fin de la réaction, كنمشيو le tableau. Alors, هادو هما les quantités de matière في la fin de la réaction، في l'état final. Alors دابا هاد x max راه حنا حسبنا شحال la valeur ديالو، قلنا c'est 1 mole. Alors كنعوضو x max ب 1 مول وكنلقاو هاد les quantités de matière في l'état final. Alors la quantité de matière ديال Fe2O4، C'est 2 moins x max. كنعوضو x max ب 1, alors كنلقاو c'est 1 mole. La quantité de matière ديال CO, alors بما انه هو le réactif limitant, يعني ما غاديش يبقى في l'état final, اذا la quantité de matière ديالو à l'état final est égale 0. بالنسبه لهاد le produit, le fer, alors la quantité de matière ديالو في l'état final, c'est 3x max, alors c'est 3 moles. بالنسبه ل CO2, c'est 4x max. كنعوضو x max ب 1, alors كنلقاو c'est 4 moles. Alors 5. Déterminer la masse de fer qui se forme à la fin de la réaction. Alors دابا هنا الا لقينا la quantité de matière ديال le fer, alors نقدو نحسبو la masse ديال de fer. Alors كنديرو la quantité de matière est égale la masse divisée par la masse molaire du fer. Alors الا بغينا la masse, c'est la quantité de matière ديال le fer à l'état final fois la masse molaire. Alors في l'état final راه غادي تكون عندنا 3 moles de fer. Alors كندربوها في la masse molaire de fer اللي عطاوها لنا, كنلقاو شحال la masse ديال le fer اللي غادي يكون في l'état final, يعني اللي غادي تكون. ندوزو la partie الثانيه في chimie, دائما في الدرس ديال suivi d'une transformation chimique. Alors la réaction entre l'aluminium et le gaz de dioxygène donne l'oxyde d'aluminium اللي عطاونا la formule ديالو. Alors on réalise la réaction entre une masse de 3,24 g d'aluminium en poudre et le volume de 1,44 litre de gaz de dioxygène. 1. Écrire l'équation de la réaction. Alors, بالنسبة les réactifs, عندي l'aluminium et le dioxygène. بالنسبة le produit, عندي l'oxyde d'aluminium. Alors, هنا il faut équilibrer l'équation. عندي هنايا deux atomes ديال l'aluminium وهنا 1. Alors, il faut multiplier par 2. هنا عندي deux atomes d'oxygène وهنا عندي 3. Alors, هنا غندير 3 وهنا غادي ندير 2 باش يوليو 6 atomes d'oxygène. Alors هنا غادي تولي 4 atomes d'aluminium. Alors هنا غادي نعاود نضرب في 2, يعني 4 atomes d'aluminium في les réactifs. Alors 2, calculer la quantité de matière des réactifs dans l'état initial. Alors بالنسبه les quantités de matière, عطاونا هما la masse ديال l'aluminium اللي استعملنا, c'est 3,24. Alors الا بغينا la quantité de matière, غادي نقسموها على la masse molaire, غنلقاو 0,12 mole. Alors بالنسبه le dioxygène, عطاونا le volume ديالو. Alors الا بغينا نحسبوا la quantité de matière, غادي نقسموه على le volume molaire. Alors عطاونا le volume molaire هنا, c'est 24. Alors غادي نلقاو la quantité de matière اللي استعملنا ديال le dioxygène, c'est 0,06 mole. Alors 3, tracer le tableau d'avancement. Alors بالنسبه le tableau d'avancement, كنرسموه, كنكتبوا يعني هنايا هاد l'équation équilibrée. Alors في l'état initial, l'avancement كيكون zéro, يعني مازال ما بدات تنقص واحد la quantité de matière من les réactifs, مازال ما بداو يبانو les produits. Alors بالنسبه la quantité de matière اللي خدينا في الاول د l'aluminium هي هذه اللي حسبنا. بالنسبه la quantité de matière ديال le dioxygène هي هذه. Alors بالنسبه لهاد le produit, يعني la quantité de matière ديالو في l'état initial est égale zéro. بالنسبه l'état intermédiaire, يعني au cours de la transformation, غادي تنقص واحد la quantité de matière من هاد l'aluminium اللي هي 4, يعني كنستعملوا هاد le coefficient 4 fois l'avancement x. هنا غادي تنقص واحد la quantité de matière اللي هي 3 fois x, وهنا غادي تبان واحد la quantité de matière ديال هاد le produit ديال 2 x. Alors بالنسبه l'état final, كنعوضوا هاد x ب x max, يعني كيكون l'avancement maximal, وبالتالي كنلقاو les quantités de matière. هادو هما les quantités de matière في l'état final. يعني هاد le tableau كيجمع لي les quantités de matière في l'état initial ديال هاد les réactifs و les produits, و في l'état intermédiaire, و les quantités de matière في l'état final. 4. Déterminer l'avancement maximal et le réactif en excès. Alors هنا ما قالولناش le réactif limitant. Alors هذا le réactif en excès هو اللي غادي يكون باقي في l'état final, يعني غادي تبقى منه واحد la quantité de matière. Alors بالنسبه l'avancement maximal, باش نحددوه, alors قلنا كنحطو deux hypothèses. في الاول كنقولوا بان هاد l'aluminium هو le réactif limitant. الا كان هو le réactif limitant, يعني في l'état final la quantité de matière ديالو est égale zéro. Alors كنحطو هادي est égale zéro, كنحسبو شحال هي x max. في هاد الحاله كنلقاو 0,03 mole. الا افترضنا هذا هو le réactif limitant, alors la quantité de matière ديالو في l'état final est égale zéro, كنحسبو من هنا شحال هي x max. Alors كنلقى 0,02, كناخد la valeur اللي صغيره. Alors كنقارن هاد les deux valeurs, هادي هي اللي صغيره, alors هادي هي x max, يعني هذا هو l'avancement maximal, c'est 0,02. Alors بالنسبة le réactif limitant هو le dioxygène، هو اللي غادي يتسالى الاول. بالنسبة le réactif en excès، يعني اللي غادي يبقى بوفره، اللي غادي يكون في l'état final باقي، هو الالومنيوم. 5. Déterminer la masse de produit et la masse de réactif restant à l'état final. Alors الا بغينا نلقاو la masse، خصني اولا نعرف شحال la quantité de matière اللي كاينه في l'état final ديال هاد le produit وديال le réactif. Alors كنحسبوا la quantité de matière finale ديال هاد le produit. Alors غادي نجيبوها من le tableau، c'est 2 x max، وحنا عارفين دابا شحال هي x max، هي 0.0 mole. Alors كنعوضو هاد x max ب la valeur ديالها وكنلقاو شحال la quantité de matière في l'état final ديال هاد le produit. Alors الا عرفنا la quantité de matière، راه غادي نعرفو la masse، لان كاين علاقة كتجمع ما بيناتهم. Alors la quantité de matière est égale la masse divisée par la masse molaire. Alors الا بغينا la masse، c'est la quantité de matière fois la masse molaire، وكنعوضو ب les valeurs. Alors بالنسبة la quantité de matière هي اللي حسبناها هنايا. بالنسبة la masse molaire، alors هي 2 fois la masse molaire ديال الالومنيوم plus 3 fois la masse molaire ديال l'oxygène. Alors كنحسبو، كنلقاو la masse اللي غادي تبقى لنا، يعني اللي غادي تكون في التالي، يعني في l'état final ديال هاد la réaction، شحال la masse اللي تكونات ديال هاد le produit، c'est 4.08 غرام. وبالنسبة la quantité de matière اللي غادي تبقى ديال الالومنيوم، alors غادي نشوف في الجدول، غادي نلقى هادي la quantité de matière في l'état final. Alors كنعوض دابا x max ب la valeur ديالها ديال 0.02 مول، وكنحسب شحال la quantité de matière ديال الالومنيوم اللي غادي تبقى في l'état final. Alors فاش غادي نلقى la valeur، alors عندي دابا la quantité de matière، نقد نلقى la masse ديال الالومنيوم. Alors la masse، c'est la quantité de matière fois la masse molaire. Alors la quantité de matière، c'est 0,04 fois alors la masse molaire d'aluminium، c'est 27، وكنلقى la masse d'aluminium اللي غادي تبقى في l'état final. 6. Représenter graphiquement les quantités de matière des réactifs et de produits en fonction de l'avancement x en utilisant le graphe ci-contre. Alors غادي نستعملوا هاد le graphe، يعني la quantité de matière n غنمثلوها en fonction ديال l'avancement x، يعني هذه هي العلاقة اللي كتجمع لنا ما بين la quantité de matière و l'avancement. كنجبدوها من le tableau، لان le tableau راه كنمثلو فيه les quantités de matière. Alors la quantité de matière d'aluminium هي la quantité de matière initiale moins 4 x، يعني كتبدل فاش كيتبدل هاد l'avancement x. Alors الا بغينا نمثلو هاد التغير هذا، هاد la variation de n en fonction de x، alors في الاول كناخدو x est égal 0. الا كان l'avancement est égal 0، شحال غادي تكون la quantité de matière ديال الالومنيوم؟ C'est 0.12 mole. Mais هنايا قالوا لنا نمثلوها بال millimole، alors غادي نضربوها في 10 à la puissance 3، alors غادي تعطينا c'est 120. Alors الا كان x est égal 0، alors la quantité de matière، c'est 120 millimoles. Alors ها هي ال point الاولى. Alors بالنسبة لل point الثانيه، لان خصنا نرسمو هاد la droite، يعني خصني deux points، بالتالي ها هي ال point الاولى. فاش خدينا x est égal 0، لقينا la quantité de matière، c'est 120 millimoles. Alors الا كانت دابا la quantité de matière ديال الالومنيوم est égale 0، شحال هاد x؟ Alors الا كانت هادي 0، alors غادي نحسبو هاد x. Alors كنكتبو 0, alors كنديرو 0 est égal 0,12 moins 4 x، وكنشوفو شحال هاد l'avancement. Alors x est égal، كنردو هادي لهاد الطرف، c'est 0,12 divisé par 4، اللي هي 0,03 mole. Mais هنايا كنمثلو بال millimole، alors غادي نضربو في 10 à la puissance 3، غادي تعطيني c'est 30 millimoles، وكنمثل ال point الثانية في 30. Alors كنرسم هاد la droite اللي كيدوز من هاد les deux points. Alors هو اللي كيمثل لي la variation ديال la quantité de matière ديال الالومنيوم، alors هنايا ديال الالومنيوم en fonction ديال l'avancement x. ندوزو دابا la quantité de matière ديال le dioxygène. Alors الا كانت هاد l'avancement 0، alors شحال غادي تكون la quantité de matière ديال le dioxygène؟ C'est 0,06 مول. الا بغينا نردوها ال millimole، نضربو في 10 à la puissance 3، غادي تعطينا c'est 60. Alors هذه هي ال point الاولى. Alors ال point الثانيه، غادي نعطي لهاد la quantité de matière 0. Alors غادي ندير 0 est égal 0,06 moins 3x. غادي نقلبو دابا على x. Alors x، c'est 0,06 divisé par. par 3 اللي غادي نلقاوها 0,02 mole. Alors حنا بغيناها بال millimole، alors غادي نضربوها في 10 à la puissance 3، alors غادي نلقاو c'est 20 millimoles. وغادي نرسمو هاد la droite الثاني اللي كيمثل la variation ديال la quantité de matière ديال le dioxygène en fonction ديال l'avancement x. دابا بقى لنا هاد la droite اللي كيمثل la variation ديال la quantité de matière ديال l'oxyde d'aluminium en fonction de x. Alors الا كانت x est égal 0، حتى la quantité de matière ديال هاد le produit est égale 0، يعني غادي نبداو بهاد ال point. ناخدو point اخرى، الا كانت مثلا هاد x est égal 10 millimoles، شحال غادي تكون la quantité de matière؟ غادي تكون 20، يعني 10 millimoles fois 2، c'est 20 millimoles. Alors الا كانت هادي 10، هادي 20، وبالتالي نقدو نزيدو نقطة اخرى. الا كانت هادي 20، غادي تكون هادي 40. Alors ها هي النقطة الثالثه، وبالتالي كنرسمو هاد la droite. Alors هذا هو اللي كيمثل la variation ديال la quantité de matière de Al2O3 en fonction de x. Alors هنا نديرو Al2O3. Alors normalement هاد la droite هذا ما خصناش نكملوه، لان la réaction غادي تحبس هنايا. Alors فاش غادي يتسالى هاد le dioxygène، لانه هو le réactif limitant، يعني هنايا خصنا نديرو غير نقاط متقطعه، لان هنايا ما خصناش نكملو هاد la droite، ما غاديش تكمل la réaction، يعني هنا غادي تحبس. Alors بالنسبة لهاد le graphe هذا، نقدروا نستعملوه ونعرفوا يعني جميع المعلومات على هاد la réaction. نقدروا نعرفوا les quantités de matière اللي كانوا في الاول و les quantités de matière اللي كاينين في l'état final، ونقدروا نعرفوا حتى le réactif limitant. Alors الا بغينا نعرفوا le réactif limitant، غادي نشوفوا هاد les deux réactifs، شكون اللي الاول، يعني اللي la droite ديالو كتقاطع مع هاد OX. Alors كنلقاو c'est le dioxygène. Alors le dioxygène، c'est le réactif limitant. ولا بغينا نعرفوا l'avancement maximal غير من هاد التمثيل هذا، alors l'avancement maximal هو هاد ال point هادي، c'est 20 millimoles، اللي هي 0,02 mole، هي اللي لقينا. Alors الا بغينا نعرفوا في l'état final شحال غادي تبقى لي la quantité de matière ديال هاد l'aluminium، alors هادي هي l'état final. Alors هنا كاينه x max، يعني هادي هي l'état final، وبالتالي غادي نشوفوا هاد النقطة اللي كيتقاطع معاها هاد la droite هادي. Alors غادي نشوفوا la quantité de matière، c'est 40 millimoles، يعني في l'état final راه غادي تبقى 40 millimoles ديال الالومنيوم، اللي هي 0,04 d'aluminium. وشحال la quantité de matière اللي غتكون ديال هاد le produit؟ حتى هو 40 millimoles، اللي هي 0,04 mole، هي اللي لقينا. 7. On veut obtenir une quantité de matière de 0,05 d'oxyde d'aluminium. Déterminer la masse d'aluminium et le volume de dioxygène utilisé pour avoir un mélange stœchiométrique. Alors فاش كنهضروا على mélange stœchiométrique، هو واحد le mélange اللي في l'état final ما كنلقاوش les réactifs، يعني les réactifs كيتستهلكوا وكيبقاو لي في l'état final كنلقاو غير les produits. Alors باش يكون عندي واحد le mélange stœchiométrique، خاص تكون la quantité de matière ديال l'aluminium divisée par le coefficient stœchiométrique ديالها اللي هو 4، تكون كتساوي la quantité de matière ديال le dioxygène divisée par le coefficient اللي حدا le dioxygène هو 3. وفي هاد الحالة هاد le rapport هذا، يعني في الا بغينا واحد le mélange stœchiométrique، هاد le rapport كيكون كيساوي la quantité de matière اللي غادي تبان ديال le produit divisée par le coefficient ديال هاد le produit، alors divisé par 2. Alors من هنا غادي نقدروا نجبدوا la quantité de matière ديال l'aluminium. Alors la quantité de matière ديال l'aluminium est égale 4 divisé par 2 fois la quantité de matière ديال le produit. Alors حنا بغينا la masse ديال l'aluminium اللي غادي ناخدو. Alors غادي نعوضو هاد la quantité de matière ب la masse divisée par la masse molaire، وغادي نحاولوا نلقاو هاد la masse. Alors la masse، c'est 2 fois la quantité de matière ديال Al2O3 fois la masse molaire d'aluminium. Alors كنعوضو كنلقاو la masse ديال الالومنيوم اللي خاصنا ناخدو في الاول باش نلقاو واحد le mélange stœchiométrique، c'est 2,7 grammes. Même chose باش نلقاو le volume ديال le dioxygène اللي غادي ناخدو، يعني la quantité de matière ديال le dioxygène الاولى اللي غادي ناخدو divisée par 3، راه كتساوي la quantité de matière اللي غادي تبان ديال هاد le produit divisée par 2. Alors هنايا la quantité de matière ديال le dioxygène، alors هاد 3 نجيبوها لهنا، c'est 3 divisé par 2 fois la quantité de matière ديال هاد le produit. Alors كنعوضو هنايا la quantité de matière ديال le dioxygène. ب le volume ديال le dioxygène divisé par le volume molaire. Alors باش نلقاو هاد le volume, c'est 3 divisé par 2 fois le volume molaire fois la quantité de matière ديال هاد le produit. Alors كنحسبو كنلقاو شحال le volume ديال هاد le dioxygène. Alors يعني في الاول الا خدينا 2,7 غرام ديال الالومنيوم مع 1,8 لتر ديال le dioxygène، يعني في l'état final راه ما غاديش نلقاو هاد les réactifs، يعني l'aluminium و le dioxygène، يعني غادي تستهلكوا بجوج وغيبان لنا هاد le produit.